Wih, wih, cair John, malah dikai bedek John. Wih, oh ikan bedek John. Alhamdulillah John, John. Ih, ih, aduh, iki deh masalah, masalahan nih. Wih, si John. Wih. Sore John. Apa kabar kamu semua? Apa kabar para John mania semua? Semoga dalam keadaan sehat walafiat. Sore ini kita mau mancing wader John. Jelasnya sih bukan wader aja, apapun yang diberi kita terima, kita syukuri. Tapi target kita sih wader. Semoga sore ini ada sambaran. Semoga sore ini kita ada strike bagus. Lalu dukung channel ini dengan cara subscribe, like, dan komen. Gimana keseruannya, kita langsung ke TKP John. Oke John, kita lanjut mancing John. Untuk penampakan ininya, supportnya itu ada di depan. Semoga ada strike. Bismillahirrahmanirrahim. Bener John. Wih, wih, cair John, malah dikai bedek John. Wih, oh ikan bedek John. Alhamdulillah John, John. Emang rezeki anak soleh itu nggak kemana John. Ini untuk John. Iki kan target kita John. Cilik-cilik John. Aduh. Kan target kita John. Kena John. Hihi. Iki rupanya ini tersangka John. Tuan di John, betul John. Semok-semok. Tuan John. Cair John. Water John. Asik. Target kita iki John. Bener John. Kena John. Wih, semok John. Kira iki perawan iki John. Semok. Enak-enak ya John. Wih. Ayo meneh. Ih. Ih, aduh, iki deh masalah. Masalahan nih. Wih, si John. Wih. Untuk John, lele Tiongkok. Aduh, enak juga John lele Tiongkok John yang gini. Wah, iki John, lele Tiongkok. Wah, alhamdulillah John. Sore ini kita masih diberi rezeki, masih disuguhkan beberapa kali strike. Ya, walaupun bisa dibilang kurang memuaskan, tapi harapan sih semoga selalu bisa menghibur. Subscribe-nya John, John Ali John.
Sebenarnya sih berat untuk berpisah dengan para John mania semua, tapi apalah daya, waktu juga udah sore, tetap semangat. Satu lagi pesan, ada suara John, ada sesuatu John di belakang sana John. Nah, pesan buat para John mania semua, kalau kalau lagi sendirian di kebun ataupun di hutan ataupun di ini, jangan lupa selalu waspada, hati-hati. Sampai ketemu di video selanjutnya. Salam.